الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aijja 31 tarík, 3 mac, 2019, Rohingya Tehkikati timor torfóttun hátuwar háit nambaror mesej iánore házir gorí diya zar. Zedún báinde mesej iánore fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar moudu ede di part goríyore hoó zaibo. Foila partor maze añárar koum kissú dalal ókkolor miçá hotár maze aiyóre, tarár hotáre biccác zaiyóre, ze honó kisimor kodom tulé híyan beca beci hítarattún bári fori zagói, moónga fori zagói. Dusára partor maze hotá hoó zaibo de, zibá niki Zainul Abidin ar Minar asé, ítara dunizonor mutallek kissú kissú ítarar hákikot boyan gorá zaibo, incáallah. Allah subhanahu wa taalar cúkuriya, Allah taalaye añára onora beggúnore ze honó surate hal loi, ze honó rasta loiyóre ekzon arekzonore bálar hikká añára dawot di farir, burai ziín asé híinore nicándehi gorí farir, burai ziín asé híinottún añára mana gorí farir. Allah subhanahu wa taalaye añára onora beggúnor amol ókkolore kobul gorók. Allah subhanahu wa taalaye añárattún honó kisimor bul cuk tákile Allah taalaye híinore maf gorí douk. Hás goríyore foila partor maze hotá óiye de, ehónor woktor maze añárar Rohingyar uore edúggún mosibot ókkol aiccé. Social media zoriya bout añárar Rohingya koum ókkole faida ókkol faiyé de asé. Héçe bútore ekkán dhoóñr faida yíano, hóraf adde gomore añára forók gorí farir, ekzon arekzonore dahái di farir. Yíanor zoriya incáallah añára zodi sóhi goríyore bafi sindiyore ham gorí de óile zorur añára aró faida ókkol hásil gorí faijjum. Ziyánor zoriya yar age lóti añárar uore aiyér de mosibot ókkol ziyán asé híin incáallah mustakbilor maze ai no faribó. Tóile ziín niki añárar hálot asé, iín óiye de hás goríyore añárar koum beca beci foraleka nai no tónor zoriya beca beci añárar koum sída sáda maincór bútore buzá za. Sída sáda etolla buli buzá za de, honó foraleka nai, honó kisimor knowledge nai, honó kisimor añárar koumottún uggúa mustakbilor behétori báfibo de salahiyot, yáni takot híyan nai, cókti híyan nai, kiyólla talim no tónor zoriya añárar koumottún hámica yían kucíc gorón sa, zará ze hálotot asé, zará zeçé asé, héçe beggúnottún zeddúr fare kucíc goríyore bura óti, fuwa óti, noya nosol aiyédde hás gorí iínore añárattún talim hoóde híyan cíkonnan beca beci zoruri. Talim tákonor zoriya añárar uore incáallah mustakbilor maze yar age ziín niki zulum ókkol ói aiccé incáallah híin ói no faribó de híyan Allah subhanahu wa taalar uore ummid gorá za. Toi añárar koum hás goríyore kissú manúic ziín niki dalal buli hoóiyore zana za. Dalal ókkole bicí hotár fonkari zane, dalal ókkole bicí bála andazor maze hotá ókkol zane. Endilla goríyore, acting goríyore, endilla gorí maincóre biccác diyaiyore hotábattára ókkol hoói fare de, ziín niki zaré mukáteb óiyore hoór híba biccác zaiyore híyanor uore amol goríbolla, yáni híyanor uore kodom tulíbolla buliyore mojbur ói zagói. Héndilla bout manúice héndilla bála bála hotá hoói ar hotár maze aiyóre nizor juwan maiyafuaré honó golot rastar maze mubtala gorí di félaiyé de héndilla asé, kintu maa bafe buzí ai no fare. Héndilla aró bout kisimor foicá horir mamalar maze yó héndilla ziín niki dalal ókkol asé, ziín niki ar zonor uore, ar zonor don sombotor uore nozor raké de manúic asé, hítarar hotát aiyóre héndilla ódode, dúkat aiyóre nizor mal sombot hárai félaiyé de héndilla ó beca beci asé. Iín kissú nomuna toror uore hoó zadde, hákikotor maze yían de ki mojmui toror uore e kisimor manúicottún hámica húciyar tágon sa, kiyólla buli ze honó maincóre nosai nositiyóre biccác zon. Yiáno añárar nobiye pak sallallahu alaihi wasallamor usulor hélaf. Hétolla bóli ze honó uggúa manúic zendilla gom óibo ók, zendilla pir auliya dóil dahá zok, zendilla muttaki ar namazi dahá zok, zen óibo ók. Manúic íbare zañsai gorí son, manúic íbare bála gorí buzí siñdibálla bóli kucíc gorón nan beca beci zoruri. Dusára partor maze óiye de, ehónor woktor maze zibá uggúa niki Zainul Abidin asé ar Mehbub Alom Minar asé, e duwá báindor mutallek Rohingya tehkikati timor torfóttun hotá ókkol ageyó lama giyé, ehóno lama zar. Kiyólla bóli hoóidde, hás goríyore ítara age zibá niki Rohingyar tehrik saladde jamat asé híbar fokké accíl, híbar beca beci hémayot ókkol goittó. Lekin ehónor woktor maze Rohingya tehkikati timor murubbi ókkole yián ítarar bútore faiyé de ki, ítara duwá báiyain mukhlis no, bolke ítara motlobi, ítara nizor zati moksud loiyóre añárar Rohingya bazaror maze gúredde. Ítara yar age ARSAr hélaf honíke hotá hoilé, ehón tará ze hotágin hoór, e hotágin oinno honíke zodi hoódde óile taráre ítara mana goittó. Zainul Abidine hás gorí mana goittó de ki bóli hoilé, tuáñra obazi ókkol nizore nize, tuáñra nizor gá nize hoijja bazaiyóre maramari di zane mari féliyóre, tuáñra kiyólla ARSAr nam dór, tuáñra eto boro ekkán beinsáffa ham nogoijjó, héen hoiyóre hémayot goijjíl de asé. Hé Zainul Abidin, ehón Zainul Abidin hoilé to hotá lamba ói zargói, Zainul bái hoiyóre aksar maincé sine. Ehónor woktor maze kúle am añárar Rohingya koum aksariyote zaráre niki hémayot goré hítarar hélaf hotá ókkol hoór, yiánor zoriya añárar Rohingya koumor bútore beca beci ektelafat, añárar Rohingya koumor bútore beca beci fosad ókkol foida ói zargói de yián dahá zar. Hétolla bóli e cissánottún Rohingya koum, hás gorí e duwá báiyain, zibá areggúa Minar bái asé, ibáyo sambadik boniyóre añárar Rohingyar bazarot ai córuttún córuttún fulice ziyóttor maze niki dóriyóre ziyólor maze di atkai félaiyé, mane ziyólor maze bondó gorí félaiyé. Añárar Rohingya koumot beggúne sañda ókkol tuli, mane tulatuli goríyore zedún foicá hóros óibo goi Mehbub Alom Minarore súraiyé de asé. Kiyólla héen goijjé de Mehbub Alom Minar híyattor maze añárar Rohingya koumor faidalla bóliyore ham ókkol goijjíl. Mogor aherkar ehónor woktor maze dahá zadde Mehbub Alom Minaró mukhlis no, nizor zati mofadolla bóliyore ham ókkol gorédde, híya baade añárar Rohingya koumor bútore e duwá báinde yar age hémayot goríyore añárar Rohingya koumor bútoror baáror tamam hóbor ókkol hítara tamam maalumat ókkol loiyé, híya baade hítara ziyóttor maze niki ehón tarár mon mozin noór, tóile hítara ehón jasusi gorí añárar Rohingya koumor beca beci nuksan ókkol gorédde yián faa zar. Hétolla bóli añárar Rohingya koumottún endilla gom kúala de manúic ziín asé, ítarattún húciyar tonnan beca beci zoruri. Híya baade beci bad akhlakir sáte burara galali ókkol goríyore hotá hoón, yián ekkán foriso. Zainul Abidine beci burara galali gorí hotábattára hoiyé, cúkuriya. Nizor foriso diyaccé de híyan, nize hon kisimor zormo, hon kisimor boncór manúic de híyan. Híya baade e kisimor manúicottú húciyar ton zoruri mustokbilor maze soli giyói de hín háir zeén óibo ók. Kiyólla añárar Rohingya koum Bangladecor maze asé de, Bangali báiyainde beca beci añárare hédmot goijjé, beci ehsán ókkol goijjé, héndilla Bangladec sorkar ó beci ehsán ókkol goijjé. Añárattún hár surotor maze kiyamot foijjonto hítaralla háiror dua ókkol gorá foribó. Yá baade koumor bútore kessú endilla manúic ókkol táke, uggúa hándanor maze zodi tinnúa báiyain tákile, tinnúa báiyain honó ek dhoilla noó, ek ekzonor mezaj ek ek rokom. Héndilla ódode Bangali zatir bútore yó bála asé, háraf ó asé. Kintu Bangali beggún hono háraf de no. Bangalir bútore beci bála bála ar beca beci dan gore de, háirat gore de, ar beci Allah pakore dóra de manúic ókkol asé. Kintu Mehbub Alom Minara de Zainul Abedinor moto erem kissú manúicor karone fura Bangali zati aijja sára pitibir maze bodnam. Hétolla buli añára Rohingya koumor torfóttun Rohingya tehkikati timor zoriya Bangladec sorkarore dorhas goridde, Allah taalar waste e duwa báiyain de aró itarar sáte aró oinno oinno manúic zine niki añárar Rohingya koumor nuksan goredde asé, héçe añárar Rohingya zati asé, yá baade Bangali zati yó asé. Te iín beggún ódode itarar loiyóre milaiya, ehón itara beggún loi miliyóre zeéttu maze mozbut ói giyé goi, añárar koumore bibinno torika loiyóre nuksan ókkol goredde asé, fásad ókkol goredde asé, hétolla buli Bangladec sorkarore yián dorhas gora zar. Mehbub Alom Minara de ziba Zainul Abedin asé, itarare mani todonto gora zouk, itarare notis diya zouk, itarare tolob goriyóre itarar loiyóre bisar gora zouk. Kiyólla Rohingya koume e kisimor fásad gore de manúicore no sa. Acá gorí de Allah taalar waste Bangladec sorkare añárar dorhas yiánore kobul goribo. Yá baade Rohingya tehkikati time aijja abar elan goredde. Ki buli hoile, Rohingya tehkikati tim iba hono jihadi tanzim no. Rohingya tehkikati timore Zainul Abedine sontaras buli hoiyóre, sontaras ókkolor godfather buli hoi, Al Yakinor iba tim buli hoiyóre bodnam ókkol gorer. Añára óilam de Allah subhanahu wa taalaye hoiyé, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." Allah taalaye hoódde, tuáñra behétorin ummat ókkolor bútottun, tuáñrare insán ókkolor bútottun basíyore, tuáñrare alok gorá giyé, mani muntakhab gorá giyé, select gorá giyé de, kiyólla buli hoilé, tuáñra manúicore bálar hikká dhakíba, bálar hikká dawot diba, buraittún mana goríba. Añára Allah subhanahu wa taalar forman híyanor uore amol gorídde, buraittún mana gorón, bálar hikká dawot don, yián hono golot ham no. Añára yián gorí zaiyum, añárare honóki jihadi tanzim houk, sontaras houk, zin hoibo houk goi, añára hono hínor hono kisimor porwa gorí de hínor bútore no. Añára abar wazeh toror uore hoóir, yar age yó beca beci hoó giyé. Hétolla buli Allar waste tuáñra Zainul Abedin ar Mehbub Alom Minar Rohingya koumor bazarottún alok ói zogói, Rohingya koumor bútore fásad no goijjó. Añárar Rohingya koum, Rohingya, kissú Rohingyar karone, híya baade aró oinno oinno dalal ókkolor karone beci nuksan ókkol háiye de asé. Hétolla buli mazid nuksan no goró, Allar waste iín cúri dogói. Ar zodi no de surotor maze acá gorí de Bangladec sorkare bisargan añárar goríbo buli, híya baade Rohingya tehkikati tim ibáye hámica maincóre burai hoóde híyan dahái dibo, burai zettót maze dahái de, tóile cis híyan zarre niki dahái der, zar niki mon mozin nor hítarattún bura lager, tarattún bura lagi baade kene jihadi tanzim banai der, kene sontarasor godfather banai der, hoto kissú gorer. Kintu Rohingya tehkikati time hínor hono porwa no goríyore Allar waste ham ókkol gorí zaibo. Allah subhanahu wa taalaye añára onora beggúnore amole saleh goríballa buliyore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.